Joj, hvala vam. A hvala vam svima što ste bili. Karir iz 2010. službeno završio. Ovim ga zatvaram kao na mostimu, no možete skinuti akreditacije. Možete baciti kape u zrak ako ih imate. Bravo. Hvala vam na svemu. Bilo je super. 3 dana je trajalo, bilo je prenaporno i meni i vama i svima, ali ste bili super i u svemu ste pomogli. I hvala vam. Večeras party, kafe, bar, next, karaoke, meni mikrofon ne dajte. Marija pjeva na karaoke. Marija Raguž, Ekonomski fakultet, pjeva večeras na karaokama. Andreja Miloš-Imić, inače rođena u Čikagu. Maja Rudaš, Ceci ne razvaljuje. I to bi bilo to. Hvala vam svima. Doviđenja.